Sugudono Swrangchati nai tongnai joto haste hane lokorokno जों tabuk sok paijak bubak rakhor agolini Robindra Shatobarshiki Bobon Bwskango tini wngkha 19 January haikeba Chichuku Salmari tini ni sal wngkha Kokborok sal 1979 bishini tini ni salo manike 19 January ni salo Haphang bai Kokborokno gosiwui naharjakmani aboni yagulono bishi burum no tini ni salno no Kokborok sal hanai pali phailayo Kokborok salno rwksawui juda rwngnokni rwngsrwngnai jugrokni kuthum laimung bai rally khlaijago tini bo obahaikeno agolibo rally khlainani bagai phungni simino kwbangma rwngsrwngnai rok line romoi basalaijak tai kisa dorani yagulono rally chengnai tai orono rok nubuino mankhana kwbangma kanborok takborok chomui rally khlaina bagai basalai tongnai mani oro college ni simi chengoi school ni student rok bo tongbayo tai abai baksa kwbangma Kokborok bai tuiduli tongnai Kokborok subject rok bai bo tuiduli tongnai rok bo oro sokpaija Kokborok sal palinani bagai inge norok soyakari nai tongdi जों tini ni je Kokborok sal ni je program no kitingai rally khlaijakna tongmani o rally no tini chuk orni student orni naikolnai rok bai Kokborok salayana bishibrumni kahai taklai bo haino Kokborok Haphang gosina jangmani sal Hohom Dodomkhe bisingti palajagai tongo Tripura hase kitingino kotor khlai palajagai tongo Agartalao doli lahar kitingai lahar himbotongni bisingti Haphang bakhakti Kokborok Haphang gosina jangmani sal palajagai tongo tini January Chichuku Salmari khrotai kalayo tini hai salono Kokborokha 1979 bisi January talni Chichuku Salmari wo Kokborok Haphang gosiwi najangmani sal taklai bai fil buri chicharo yapri barokha Kokborok Haphang gosina jangmani sal palajakmani sikla sogoi busapoti ingi borarachi ngone bukhak thangai tongka asu bisi kolok engkha hayapano Kokborok ni soi manthai madam mankha Kokborok ni bagai choba khlaimani madam mankha osumung azai tongo hayapano Haphang bukhakti Hohom Dodomkhe palajakmani achol tabobo nalakjagani tongkhon tini January talni Chichuku Salmari Agartalao Rwgwi Shatobarshiki Bobon Bwskango juda rungnok kotor tei juda Haphang bukhakti kotor lahar himbotok ongkhorjaka Haphang bukhakti bisi burumno Kokborok Haphang gosina jangmani salno rwksawi lahar himbotok khlaijago osalo tipasa dofani hoda hukumu rwsajak rwchamung musamung kanmung chumung tamung manirok tui laharo ongkhoro barna tui flex tui laharo ongkhoro obahina mangpli nachitok kasabi faikya Agartalao Rwgwi Shatobarshiki Bobon Bwskango o salni lahar himbotogo kwbangma rwngnokni juda rwngnok kotorni rwngsrwngnai jugrok Kokborok sal palaithanibo laharo ongkhormani nukjakha Haphang khasuk Swrangchati mare kisingchung haini hai ang phaisok paja Robindra Shatobarshiki Bobon Bwskango tini salngka beleno chung tongthok sal hene mana Haphang takhtai bukhsung tini sal o salngka Kokborok de ebakha Kokborok mani Kokborok samani sal tini nornugun khana kwbangma college rwngsrwngnani bisingtwi kwbangma phaisok paja Haphang takhtai bukhsung oro college ni student yekeba kwbangma rwngsrwngnai rwngnok haiken nornugun khana yango sakni kanborok ebakha takborok riganai risabai khe mosanglai naithotok khai phailaija Haphang takhtai bukhsung phaidi borok bai kisachu kok salanai mona kisa kok sagade nor jehetu oro sakni kanmun chumuno kanai phaijak bai hedba tini je sal norok je bailing rok tu phaimani nor rigani risa kanai phaimani tamni bai phaikabo tini jotono Kokborok sal mani Kokborok ni sal tini pilbreji tar tini जों palai tongo Kokborok sal no chini kanmung chumung dai ko chini yang nam samai sing acha bo ma hai ma tongjak o sal rok no palok thani nin thaniyo belai no tongthogo sal grum no जों palai tongo o sal no amon bagai जों jotono bo college neongoi phaikya kisa sagade Maharaja Bibrekam college ni acha
nin sinamung kisah di sini. Ani mau share de borma. Acha bos semester pori tong tong. Third semester pori tong. Acha ambai khnai man khana khapani ta hotai bokhsung oma hekena norno phunuk tongnai chung sal brum brum poila simi paithak jara boni selaibo chikang phunuk nai nor nai tongni Swrangchati Kokborok TV channel bai khapani ta hotai bokhsung yang ang tai sungnai khoroksa khoroi malaika. Acha chanan soya kebo karangkai borok boma hewan sok kiaba bui khoroksa khorong to belene accept tongjak tongtholajak kiaba borok obon detail saime na obon bagai borok kisa kok khulngan soya kiaba omahken norok nugui manai tini nije kokborok mani kokborok sanai je jotono phaijak kiaba oro tiprasa simia kiaba gobangma bosong buini bosong borok bo phai sopojak borok bo tiprasa ni culture rong kanoi omahken phaijak norok nugui mankhana chini mangphli bisintei tabuk যে রংনক নিয়ে রংসুমে যে টিচার কর্ম করতেছে ম্যাডাম আপনার স্কুলের নাম আচার্য প্রফুল্লচন্দ্র রয় স্মৃতি বিদ্যা মন্দির আজকে তো kokborok সাল হিসেবে আপনারা র্যালি করতে এসেছেন এই র্যালি কত থেকে শুরু করে কটা পর্যন্ত করা হবে 7:30টায় রবীন্দ্র ভবন প্রাঙ্গণ থেকে শুরু হবে তারপরে কামানচমনি হয়ে তারপরে ফেরত আবার এদিকেই আসবে কটার সময় এসেছেন আমি 6টায় এসেছি আমি দেখতে পাচ্ছি আপনাদের স্কুলে যে ট্রেডিশনাল পরে অনেকগুলো স্টুডেন্ট আছে এই ব্যাপারে কিছু বলবেন তারা ট্রেডিশনাল কেন প্রেফার করেছে আজকের দিনে না আমাদের কালচার আমাদের ইউনিটি আমাদের ডাইভার্সিটি এটাই তো আমাদের ভারতবর্ষের বা আমাদের ত্রিপুরা স্টেটের এটাই ইম্পর্টেন্স যে আমরা সব কালচার আর বিশেষ করে আমাদের এখানে আমাদের kokborok ভাই বোনেরা অনেক বেশি আছে তো ওদের জন্য ওদের দিনটা আজকে বিশেষ করে সেলিব্রেট করার জন্য আমরা এখানে একত্র হয়েছি আমি আমার স্টুডেন্টস নিয়ে আমার ফেলো কলিগসদের নিয়ে এখানে এসেছি ধন্যবাদ সঙ্গীতা জমাতিয়া স্কুল নিমুমু আচার্য প্রফুল্লচন্দ্র রায় স্মৃতি বিদ্যা মন্দির তিনি যে kokborok sal norok to palai na bagai phungni simino phailai jak rally khlaina bagai orally bon sim chengai busu dor thanai রবীন্দ্র ভবন নে চিমি চেঙ্গি চেঙ্গাবা গুড়ি ওই চেংতে সাউরা আবার ফাইফিনাই ge tini ni orally tamni bagai khlai jagai to apnak jak sari তিনি kokborok সাল 48 kokborok সাল লেনা তিনি মনে সেলিব্রেট খাইন বাঙি চেং যতন অর থানসাং নাই খেতা চেং তিনি o kokborok sal no mane tini ni sal no tamgai chongai na har jakha কারণ তিনি পইলা kokborok যে যিনি কক অম চেং ও kokborok কক ন বা kokborok ni যে যিনি ল্যাঙ্গুয়েজ ন চেং মান আবাগাইনে তিনি চেং kokborok সাল ও দিন পালন খাইয়ে habai munai nin sinamung kisah gan Ani bungke Joy Chandra Deborma lo tini sengreli khaman hingkai TSATC JRI ni theka tini balance ni nakumani din kokborok de angke belai tongthokjak kokborok ni din ke angke belai tongthokjak buisel skang siang phaijak ge tini 48 jabo year kai tongo sini kokborok sal ge kwama culture ti phaijak sang uboni borok phaijak ke lukumote borok kumo tongthokjak tini ni mani kokborok sal palai thaniyo bom hai one shot ni thaniyo bom hai tongthokjak tongthokjama to tongthung gobang no man bala sini kaisa tiprasa ongene kokborok de palai tongo au belai khatong mani kok ani bagai bai Rignai naithok rignai hamjang rongni bagai naithok te quality kaham rignai tabuk hatiwo belai rang klai baino manthogu tongo manthogo yak bai takja rignai chamuthu risha kan boro manthogo kotal jorani machine bai takja naithok bumulni palini rignai tiprasha hukumu mari rangtang surang চন্দ্রহার ওয়াখুম তয়া খারু যত মানথগো হাইকে লিরিতা তংসিদি তাবুং নকরংদি কান রুবাই তে কান বড় ফাল নকবাই অর হোলসেল তে খুচরা রিগনাই রিসাবো
phajago manthogo jerok rignai bania khlainai borok o phalnokni no rignai risha wholesale tlangai bania bo khlai manai haike lerida tongsidi kurungdi nikuma Agartala North Banmalipur near Youngs Corner Club West Tripura mobile number 9862821223 tekisa kokdu number 87878315552 oblique 82589191171 oblique 8119938 548